pa. Oh, ano man sa'yo mga aki ko? Nagpaibakot ako sa imo pa. Sa McDo pa. Ay, puray. Ano magigibunta duman sa McDo na? Makawat kita duman pa. Tadakulong dumang kawata. Magtultul kayo ha. Para makakansa naman kita duman pa. Ano man kakaroon mo duman? Ito sa namang paborito ko pa. Itong spaghetti ba? Spaghetti. Okay, sige. Maduman kita. Pero sa sarong kondisyon. Sige pa. Ano man yan pa? Okay. Before kita maduman, spill spaghetti. Ay, di man palang tumasira mga spaghetti pa. Ano nang lugod sana pa? Rice tsaka egg. Okay, sige. Maray. Ano nga ning spilling kayang rice tsaka egg pa? Ay nak, di man pala yan masirang.